Matagofie o nisi o ulufaalele e pei ona faafofoga mai ai, aemaise foi paia o Ekalesia ma aufaipese, ia faanofilemu ai foi lenei afiafi, lagalaga i le tau faapea mai e toto. O le timuga ma savili pei ona silafia le aafia ai o le atunuu i matagi tautau ma le oo mai o le Cyclone Tam pei ona i ai le 24 itula talu ai. Ia, a o le faafetai i le susuga i le tatou faitala taaloga, le fetalaiga ia Tootoo Manino, tapenaina o le tatou Tootoo Sports i le aso pei ona faafofoga mai i ai le lipoti maeaea, ia, aua foi le lou nofo silafia i le tele o auaunaga e le gata i Aotearoa nei o le lalolagi, aemaise o le atunuu o Samoa, tatou atunuu pele o Samoa, o lo o faapea ona saili malo ai au lupe faalele i faaga a tama eseese. Malo tapena, ia malo le faasoa ma le suesue. O le tatou ati i lenei aso Tofi, aso 17 o Aperila 2025, ia e nofo lava popoe ona ua i ai ia warning ia ma fautuaga mai le Ofisa o Saogalemu ma Tala o le Tau, ia faapea pei ona silafia le aafia ai o le atunuu i tau faapenei o timuga ma afa, ia o lo o faapea ona ufitia ai le atunuu. Ia ma te faitauina ma le susuga fetalaiga ia Tootoo Manino, ia nisi o vaega o lo o faapea ona maua mai le lipoti o le tala o le tau. O le aso lea na silafia ia i nei Aukilani aemaise foi vaega i Matu o lo o faapea ona aafia i timuga tetele, heavy, mainly north of the Harbour Bridge i nei Aukilani, ia o matagi tetele o faititili, thunderstorms possible from evening, ia ma faapena ona siisii le malosi o timuga e oo atu i le 8 a po seia aulia le aso a taeao. Aso Faraile o le a faitau e tootoo. Ia, i le aso Faraile, ia, pei ona taua, ia faaauauina foi le mamafa ai o timuga mamafa ma lologa, ia aemaise foi le savili agi malosi i le taeao, le aoauli e oo i le afiafi. E matauina e toulu lava timuga i le aso atoa, i le aso taeao, a faatumauina pea, ia, le mamafa ai o savili agi malolosi. Ia, o lea e matauina e ono oso le la i le kuata i le 7 i le taeao. Ia, ae mou atu i le 6 le afiafi. Ae masalo, ia, e taumate tulaga ia, aua lea e manino lava, ia, o le a mamafa timuga, ia, i le aso atoa. Ia, o le aso Toonai, timuga le aso atoa, siisii le tau, siisii foi le sami, ia, e tautuana o lo o i ai ia strong warnings, orange, ia aua le faaaogaina, ia alofia foi ia nofoaga tulata i le sami ma le vai. Heavy rain watch, o lo o tumau ia le fautuaga le malolosi o timuga pei ona i ai le taimi nei lava. Le Aso Toonai lena. Ia, o le aso sa, ia, o, ia, o lea e i ai le tau faaataata e ono susulu ai le la, ia, i le aso sa, ia, i le matauina o le afiafi, i se itula i le afiafi o le a, ae o lo o matauina pea, ia, e toulu lava timuga, ia, i le taeao, ia, ma lona, ia, e oo atu i le 17 le malulu, ia, ma le 24 e le vevela. O lona uiga, e tau i ai nai remix foi ia i le ea i le aso i le weekend. E faaauau uma i le atunuu atoa o lo o aafia. O nisi ua afaina i le taimi nei ua leai se power, ua pogisa, ia o nisi ua afaina i auala ua le mafai ona feoai ona ua pauu ai laau tetele. Ia afai o e i luga o le ala, ia vave ona e oo i le fale, ona o tulaga faapea e le o lata mai se taimi e filemu ai le timu, aemaise o le siisii o le tai, ia ma tulaga faapena, ia o ese mamao ma le sami, ia ma tulaga faapena, ia tausia le soifua saogalemu o lo o faapea ona fautuaina mai e le Matagaluega o Saogalemu a le atunuu atoa. ia silasila totoa i ai. A o le i faia, afai e le tatau ona e tuua lou maota po o lou laoa, ia e le tatau ona e tuua. Seivagana se vaega taua o le fautuaga malosi lena o lo o momoli mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le tau atoa lena e oo lava i le vaiaso lea, e leai ai se masuiga. E faafetai o lea na e i ai nai vaega na tautau mai anapo, ia a o lea faatoa faalogoina i le aso, ia a ua i ai nisi ua afaina. O lea lava ta te faasoa lau Afioga, a o lea lava e matauina atu i fafo o le tatou faamalama. Ia, e molimau atu i le savili, i le malosi o le savili. Ia. I le taimi nei i fafo atu o le tatou ofisa, i nei Manukau, i nei Aukilani. Ia, ae le o na foi nisi o vaega o le atunuu, ia, i le i Northland lava ia o lo o nafatia i le taimi nei, i pei ona aumai foi se tala i lenei afiafi. Ia, pe a ma le 10,000 ia aiga o lo o mafatia i le motusia o le eletise, ia, i le pito foi i luga o le tatou atumotu nei Aukilani, i nei le Northland. Ia, o lo o aafia ai i latou. Ia, masalo o lea e matau atu, ia, e ono faatalitali mo se 2 i le 3 aso e ono toe taumafai ai le fesootaiga lea i le eletise, ia, i nai aiga o lo o tausaili lava, ia, masalo o lo o i ai foi ia galuega laveai i le taimi nei. Ae o le o ata vaaia na o le tulaga o i ai le tau, aemaise foi le lapataiga o lo o tuuina mai mo i tatou e le Matagaluega o Vaai Tau i lenei taimi. O lo o afaina uma pei ona taua muamua, o nei lipoti o lo o mafaitauina sao mai lava i le upega tafailagi, ia, a le Met Service a le atunuu. Ia, o lo o faapea ona tapena mai ai, a mafai, ia tagai i le mea lea agai ai le alavai, ina ia aua ne i paulia, aveese lapisi, faamama ma ina ia aua ne i tupu se lolovaia. Tulaga faapena o lo o fautuaina mai. Ia aloese ma latalata i le sami, ia ma tulaga faapena ona e mafai ona siisii le tai. E mamafa timuga i vaega uma o le atunuu. Ia afai o lea ua amata ona mamafa, ia e mamafa atili i le valuapo. Ia e mamafa atili. Afai o alaala latalata i mauga ma mea e ono see ma solo, ia tagai malamalama i ai ua tatau ona oo atu se fautuaga mai le atunuu aemaise i Matagaluega o lo o nafa ma le saogalemu. O le strong wind warning e orange. Ia tagai malamalama i ai i ia vaega o lo o afaina ai. Ia Coromandel, Waikato, e agai i le valuapo o matagi ma timuga malolosi. O lo o tagai pea i ai ona e i ai nisi vaega ua aveese le warning malosi. Taranaki, ia o lo o faapena ona malosi ia le fautua mai, ia mo timuga ma tulaga ma siisii le tai ma le tau. Ia, o le aofaiga atoa lava o le taumafai e momoli atu se lipoti lata mai o le tatou tai ma le tatou tala i le tau o le saogalemu. Ia aemaise ia o taeao, faatinoina o sauniga, tulaga faapena, faaauau lava timuga a taeao. A o le tele o lo o faapea mai, e oo atu ua uma le malosi o le vaveao lea faapea o le savili. Ia, ae fua lava i le silafia ma le vaavaai, ia aemaise o le fesili i le tala o le tau. E mafai ona maua i luga o le upega tafailagi, metservice.com, ia, e maua ai o lo o i ai uma ia itumalo uma o Niu Sila, ia aua le silafia, a o le i tuua le saogalemu o le Maota ma lou laoa. Ia, o se tala lata mai lena a le tatou tau. E i ai sau faaopoopo? Tutu. Nei lau Afioga, masalo pau lava lena, faaopoopo lava i lapataiga pei ona i ai i le taimi nei, ia i le o timuga, ia aemaise ai foi, ia le taunapa i vaega foi ia o lo o i fafo ane o le fale tulou, ia pe o le isi vaega masalo e matauina, ia e i ai tatou o structures foi e le o lelei ona faamauina. ia o apa ma ia e tau vaavaai ane i tulaga lena, ia ona o le malosi o le savili, i le agi o le savili i le taimi nei, ia ni vaega foi e taotao ai aua lenei, lenei foi afiafi ma le aso a taeao, ia ina ia aua ne i aafia ai se soifua o le atunuu, le gata i lologa, ia o le savili ua malosi, timuga ma vaega na, a ia taunapa foi i tulaga na. Le isi vaega o nai ia o taifau se i tulou, aua e toatele foi le atunuu e fai a latou pets foi ia, fagafao i le fale. Ia, vaavaai po o mautu ni vaega mo nai meaola tulou. Ia, ona o le taimi nei o matua kapisa le leoleo o le savili ia, ia i fafo atu foi o le tatou ofisa. Malie, manaia vaega lea ua e saunoa i ai, o le saogalemu lava ua savili, ia e mafai ona piki i luga nofoa na i fafo o le fale, ia velo mai le faamalama se i tulou, ia pe foa ai se isi. Ia tulaga faapena, ia a mai i totonu o le fale, mai i totonu o le saogalemu, ia ina ne i afaina, ia ma tulaga faapena pei ona faamanatu mai ma lapataia mai, ia e le Matagaluega o Saogalemu. Ia ma tulaga faapena, a le mafai, a le tatau ona alu alu ese ma le fale, ia nofo filemu ma faamafanafana ma sauni mo sauniga taeao pe a tusa ai ia o le finagalo o le Alii e foai mai le aso saogalemu, ia ma le aso filemu aua le alo atu ia o le atunuu ma le lalolagi kerisiano i le faamanatuina ia o lenei vaiaso sa paia. Ia momoli mai le tatou taimi ia lea ua ta le itula e 9 o le tatou mataupu lona lua o le tatou ati o le Eseta. Lea ua tatou tau mai i le Eseta o le vaitau paia o le amataga o le Eseta o lo o taoto i le faamanatuina o le toe tu o Iesu. Lea e talitonu le au kerisiano na tupu i le aso lona tolu ina ua mavae lona faasa tauroga i le vaiaso o le Paseka. E ui e foliga mai na faamanatuina e uluai kerisiano le toe tu, o se faamanatuina faaletausaga faaletausaga o le Eseta o se tausamiga faakerisiano. E le i aliae mai seia oo i le ogatotonu o le senituri lona lua, lea na amata ai loa ona faailogaina e le Sosaiete. Ae o se vaega taua o le soifua o le talalelei pei ona faamauina e le Tusi Paia. A o faamaumauga na i luga o le upega tafailagi o le ogatotonu o le senituri lona lua na amata faamamaluina mai ai e le Sosaiete atoa. I aso nei, o le Eseta o se aso malolo faakerisiano. I aso nei o talutalu fou, the modern world. O aso nei o le Eseta o se aso malolo faakerisiano o le kalena faaletausaga e faamanatuina ai le toe tu o Iesu ma le tele o ana tu ma aga faaonaponei e mauaa i talitonuga faakerisiano, faamanatuga faapaupau anamua o le tau totogo. Ia, pei ona silafia ma malamalama i ai i le au kerisiano, i latou malamalama i le Tusi Paia, pei ona fofoa mai ai tatou Samoa i le talalelei a le Alii. Ia, a o le tatalo a le polokalame, talosia ia aua ne i galo nimo le uiga moni o lenei vaitau paia, lenei vaitau e iloga ai le suiga o le tau i le tele o atunuu o le lalolagi e pei o Niu Sila, mai le summer i le autumn, faamatalaina e nisi, o le vaitau o le ola fou, new life, pei ona maliu ma toe tu le Faaola i le taulaga e tasi ae afe, aua le faamagaloina o i tatou i le lalolagi agasala. E le uma le, le matagofie o tala o le Eseta. A taoutou. Malie lava lau Afioga, le matagofie foi o le pei ona o tatou faanonomanu ai foi i lenei vaiaso faapitoa, ia, e le gata mo i tatou ma le lalolagi ma tagata kerisiano, ia, e faamanatuina. Ia, pei lava ona tatou i ai i le Aso Sa o Pama lena vaiaso, ia, pei ona i ai le tatou faigamalaga, ia, ua tatou savavali ai i le ala ma pepese i le Aso Sa o Pama pei ona i ai. Ia, a o lenei vaiaso, ia, e lagona lava i le tino, lau Afioga, i tulaga pei ona i ai le tapena atu foi o le tatou Alii Faaola, ia, e tali ia, i ona tiga ona o le lalolagi, ia, ma agasala sa ia tauave. Ia, e faapena, pei e faapena le lagona o lenei vaiaso. Ia, aemaise foi tapenaga autalavou taitasi ma Ekalesia. Ia, pei lava ona na i ai silafia le tau. Ia le siisii o le tai ma le savili ma timuga tetele a. Ia ou toe manatu ai, ai o vaitau ia o amo le satauro. A, si le tiga o le tatou faaola. A, ia a, ia aua na o Tusi Paia na tatou faitau ai, na tatou matamata lea ia Tifaga. A, i le papa o Faisitili ma, a, ma le momoliina mai, momoliina mai o lenei tala, o lenei taulaga e tasi ae afe, a, mo i tatou. Ia ua nofo fale i, ia Samoa atoa, vaai atu lau faafofogaaga Samoa, lenei tala malamalama. Ia ae e fafagu mai la i mala faanatura, ia pei ona i ai lenei vaitau, a, o le faamanatu mai. A, ia aua e sao ai le isi vaai tau na, o le tala na a le vaai tau, ae pule lava le ona le tau. A, ia. Malie lava. E pei o ni sāsā ia, a, e fai mai ai toeaiina, ia, i le pei ona i ai foi le faamoemoe o le Alii Faaola i le aso a taeao. Ia, e faapena. Ae o avanoa foi, a, e foi lea se i toe mafuta ai aiga. Ia, fefaamagaloa'i ma e toe sufi lagona, sufi le loto o lou uso a tagata. Ia, i vaitau faapenei. Ia, aua e faapena le lagona, a maua le faamagaloga, ia, ma se i o tatou see le vaa i luma ni mea fou. O a lava ni mea ua i ai ni eseesega i lenei vaitau, ia, aemaise foi le savaliga i lenei foi vaitau ua tatou i ai, Ia, ae o se toe faamanatu. Tusa e le o faatoa tupu. O se faamanatu. O se faamanatu. Ia, aemaise, ia, o le, o le soifuaga ia saogalemu. Manaia lau faamanatu Tootoo. Manaia o le vaitau o le faamagaloga. A, pei ona maliu i lo tatou faaola. Ia, taatia le au ia i latou o lo o tulai taeao, aemaise le fanau o lo o faatinoina, ia alu ma le mana le upu a le Alii, aua le faamanatuina, ia, o lea vaitau paia o le tatou faigamalaga i lenei tausaga. Ia, ae momoli atu ai foi alofaaga, ne i te i ua alualu pe le paoa, ia, te i lava lea ua tatou faamavae faafuasei. Ia, ma tulaga faapena, ia, aua o lea e fai lava ma, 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 ma tau tepa taulai i le matagi mai fafo, ia ma le emoemo mai o, o fautuaga ia e aumai i le, i le Ofisa o le Tau, ina ia saogalemu tatou. Ia, e faalogologo atu lau Afioga o le taua le faalogologo i le tau. E faalogologo atu la oe i le malolosi mea o ka faamalama ia i vaovaogata mai le timu ia i fafo i o. Ia. Saogalemu i luga o auala, ia, onosai i luga o auala, ia faifai malie lou sa. Ia, e ua iloa foi e sao ai le upu foi lea i luga o le auala, drive to the conditions. Ah, ia, tau ma le, tau manuia lou sa i lou laoa po o lou maota. Ia, ae aua le soona saosaoa ua maseese uma le auala. Ia, o le a faaauau lava le tatou polokalame, ia, aua le faanofofilemuina o lenei afiafi. Ia, o le tatou polokalame lena o le uati, e leai se mea sili nai lo le aga atu i le faamanatuina o le maliu ma le toe tu manumalo o le tatou Faaola, ia, i aso i luma pei ona silafia, aemaise foi o se vaitau matagofie o le soifua auauna e mapu mai ai galuega ma aoga, ia, aemaise o le toe tomanatu ma toe mafuta faatasi aiga i lenei vaitau matagofie paia o le soifua o le Faaola o Iesu Keriso na maliu toe tu mo i tatou. Ia, o nai viiga ia aua lau faafofogaaga i lenei afiafi.